Wai gongrai kamiwo phaika chini ha dopani samungtangnai chini taku gokra Joshua de Burmani nogo sing phaika bini sa khamia hini sing khanaka oro chini no khoroksa taku khumud de Burma thimani bini nukhungbai malai na hini phaikru sing khanaka bobo sa khamya ga sing oro phaimani yagulo sing bonobo nainani hini sing tini ase dol kwbangma sing khatung khajaka phaika bobo malai phaika chini khachangkha bobai kok salaimani porebo saimaka bini sori kahamja hamya bo sak naijagui tongo entakai tabu bo o gongrai kamiwo no tongo entakai chung bobai phaimani bagai bini singbo khab laike tongkha kai kwbangma kok bobai salaimangkha share khalaimalai kha aboni bagai laike tongkha chung ulobo bono khobor mangkha entakai chung bono phaimai tino engkai chung ha dopani jara samung tangnai jesa pano hanya pano klai tongkai bemar pano kakai chung subal lai jau jeman te kai am tikhaino chung bono botini oro kisa hanya hin khana chung bono nainan hin paika bono bon nang kai chung tinango chung subana ni bagai chung chai tongai engkai phaimani bagai tini abang bobai malai nan bagai khana kha tong thok kai tini taku suron bo bobai baksa agi tong kholna ba bobai bisa tini siap yakshi yagraji guri nai tongnai sini media rano special weba khamai maru kokka hai sing salcha dofano yok samarnani dofani kokse sengkrak ni batamani thani bini chuba bini nahar muni bisingtino amni ang shortke kok sanai singoro sengkrak hisabai singoro jotono tongo sini officer jotono bo hongke sini okra hisabai songjak tongmani bini bisingtei kwbangma borok no tabuk nugo hawo kurun poting nei botongo yang sai tongo dofa chapani dofa hamtango je sunamna bini bisingtei phaina onek kiso taba hawo kipili phaibo rang puisa no chabaya nungbaya klai tongnai rok borokhe bono nugya da amo simi chan bokhaw dukhu nangsiu bini nok baite teinyo nugoi ang wana kha aboni bagai o rang puisa boksa chui tongnai rok kisa bono rohoroi nok tangnani phan bono sujug kha hangke kaithor bongna hamari rekhamu phiaba boni bisingtei se baksa tabuk tini kwbangma lama nugui thangka kwbangma gwnang ngui thangka a borok rokno ang abono koina musungo media ni bisingtei bini nok no kijak phainai ni khong nok no nainai nok tisere phaikia hangke bari ke sanai hike ani kok hingka osung no sanan musungo to phana ang baka tongmaya sini je parisak joto chung bono tini kiya ri kutung phano chumdrok chung subai kalangnai kintu sung phaimani kono chuktiwo phaiya sung phaimani sar phaimako to bahage phaisai mano ang phaimao bahage phai ang to kono chukti mukti kre ang kes pairenai phaidi kipili phaidi ni gop jokon nuka hika ang phaikya ana aro kono osuk jora osuk lak osuk koটি budget kre jara chukti ke phainai rok tabo subiring tong ini ononto songtung borok to kwbangma lak kurur ni samung tang tongo borok bahai borok no ini nok khungsa tisere paikya hangkai ani khakjangma mannai phiaba jodi borok oma hake naino borok khiklai tongkai borok bo ma haineng gan hne ang wansugo osuk jotoi saino jotono hambai।